Achanbigei Salam Maton Haina Kangnaba, all air Pringa Tainaba, Achanbigei Pedilenda, no yum sajalakosingbo, I am Gimating Logjarga, Nasing a Sima, the Sigi order Amagi Matungina, Yum Sajalakomakayasi, Loktopogit Habak, Hojoji, Jatazari. Haidiba mafam asida yum sajaliba asi Manipur government Conservation of Paddy Land and Wetland Act 2014 bu singaduna makoina mafam asida agricultural land sida yum sajalakpani haidiba asibu KYSDO na government ge siguma ek asibu support tawbo oina mafam asida yum sajal laiba sing asi KYSDO club amadi asami apunba club ka khusam naraga hoji thugaikhre khongjang chathari